Ovaj aluminijumski čamac od 5,5 metara nije jeftin ulaz, nego test registracije i marže. Slučaj je konkretan. Kupujem prodajem oglas iz Obrenovca. Polovan čamac 5,5 metara, širina 1,25, cena 2800 evra fiksno. Prodavac navodi komande, tendu i rečenicu da je čamac još u registraciji i da se vodi na njega. To je korisna rečenica, ali za preprodavca nije dokaz dok ne vidi papire. Zato ovo nije klasičan video o tome da li je aluminijum dobar. Ovo je pitanje da li retail cena može da postane flip. Prodavac deluje solidno. Trust score je 75,8 od 100, rizik je low i to znači da ima smisla otići u proveru. Ali poverenje prodavca ne pravi maržu ako je ulazna cena već previsoko. Lokalne komparacije prave problem. Novi A1 od 5 metara je oko 2500 evra. Novi A1 od 6 metara je oko 2800 evra. Polovan 5,5 metara sa kabinom je 2900 evra, a registrovan čamac sa kabinom, komandama i prikolicom je 3000 evra. To znači da ovaj oglas na 2800 evra nije nenormalno jeftin. On stoji blizu plafona za čamac bez jasno navedenog motora i prikolice. Tu je originalna razlika u odnosu na obične oglase. Privatni kupac može platiti blizinu, sezonu i osjećaj da su papiri uredni. Preprodavac ne sme. Preprodavac plaća samo cenu iz koje može izaći posle transporta, provere, čekanja kupca i eventualnog spuštanja cene. Ako platiš punu cenu, realan preprodajni prostor je oko 100 evra. Transport i osnovna provera su oko 150 evra, pa računica ide na oko minus 50 evra neto. Break-even je oko 2950 evra. Bez motora ili prikolice, agresivna prodaja preko 2900 evra nema dovoljno oslonca u ovim komparacijama. Naziv rizika je registracija jede maržu. To pogađa baš polovnu nautiku i gde papir zvuči uredno, ali datum registracije, vlasništvo, broj trupa, dno, nitne i proba na vodi nisu potvrđeni. Rečenica da se vodi na prodavca vredi tek kada vidiš dokumenta. Zato je odluka kratka. Kupi samo oko papiri, proba na vodi, nitne dno i komande prođu uživo. Cena mora pasti ispod 2300 evra. Pregovaraj ako je sve zdravo, ali nema motora ili prikolice. Preskoči ako cena ostane fiksna ili ako prodavac izbegava probu i dokumenta. Za privatnog kupca ovo može biti fair čamac. Za preprodavca puna cena je pretanka. Operator pravilo, čamac bez brze provere papira i vode nije roba nego obaveza.